Zaub na, peb ua teb tav su peb tav su na. Tsis muaj zaub noj ces noj mov thiab zaub ntsuab thiab dej xwb na. Peb coob kawg na, peb noj mov dej xwb na. Tsis muaj zaub noj ces haus dej ntxuag xwb. Peb lawm tim hav zoov peb mus dhia tid ces koj thaij lawv qab xwb. Peb noj su na, sawv daws nrog peb noj su na. Noj mov dej xwb los sawv daws noj na. Peb noj mov dej noj mov pem hav teb xwb na. Tsev deb deb ces mus tsis taus txog nram tsev ces nram tsev los laj laj tuaj ces noj mov dej, noj mov hauv hav teb xwb na. No na, tus cov no ces yog kuv cov, peb cov kwv tij thiab cov txiv ntxawm thiab cov muam tej tuaj ua teb xwb na. Tsis muaj leej twg kiag li na. Tus no ces tus nram no na, tus nej ob tug nej pom nram no ces yog kuv txiv thiab kuv tus kwv ntawd na. No ces yog kuv tus txiv ntxawm, tus no yog kuv tus yawm yij thiab tus tom ub ces yog kuv tus dab laug na. No ces yog cov muam thiab cov niam ntxawm thiab lawv tuaj na. Peb coob coob tug kawg thiab. Tshav ntuj kawg no, tshav ntuj kub kub kawg li, tsis muaj tsev phooj ces noj mov tiv tshav xwb. Tshav ntuj mas kub kub sov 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 heev xwb na. Mov ces nyuam qhuav mus ev mov nram tsev tuaj noj, tsev nyob deb deb na, lub tsev ces nyob puag nram no, yog nej pom lub dawb dawb puag nram no na. Tsev nyob puag nram no diam, tuaj deb deb kawg li na, tab sis mas thaij ua xov tooj ces ntshe kuj ze ze thiab xwb. Tab sis mas mus ko taw ces kuj deb kawg thiab, yog dav tuaj tam no ces muaj twb yuav muaj ib teev tej thiab, muaj 30 tawm feeb thiab thiaj tuaj txog saum no na. Peb ua txog qhov no na, peb ua txog npaum no, peb ua txog tom lub nyuam pawg nyuam taws tom no na, txog tom pawg taws no. Tshuav yog ua tiag mas thiaj tsaus ntuj thiab mas, tsaus ntuj thiab mas tag lawm. Mas neeg tsis tsawg xwb xyov tsaus ntuj puas tag thiab na. Nag hmo ces cov nyuj twb los noj tas ib nrab thiab ces xyov tau mus xauj thiab. Pliag tseem mus saib seb nyuj noj tas li cas no ces tseem mus xauj thiaj li mus hais na. Pob kws ces tsis loj kiag li na, los muaj peb lub hlis tuaj. Yuav los plaub lub hlis tab sis mas me me xwb, av tsis zoo ces luaj no xwb na. Qis qis me me aiv xwb. Tus nyob puag pem no tsis tau los thiab. Tus no mus pem pag tais no. Hmoob lub neej txom nyem dhau lawm ces noj zaub mov ces tsis muaj dab tsi noj kiag li na. Noj mov dej xyaw zaub ntsuab tej noo nas thiab, noj mov dej xwb, muaj ib txhia twb tsis noj zaub ntsuab thiab ces noj mov dej xwb. Txoj kev ces mus puag tom no mus na, puag nram ob rab ntoo ntawm no rau nrad rau tod lawm na. Puag tim ub tim no thiaj li nqis tiv rau qab puag nram no thiaj mus nram tsev na, nram tsev ces tsev nyob puag tim no na. Puag nram lub puag tim roob puag tim no na. Lub puag tim roob uas nej pom no na. Xwb na, es me nyuam tuaj ua teb tag nrho na, tus no yog kuv tus phauj na. Tus me ab zoo nraug kawg ntxim hlub heev na. Tus me ab noj noj mov ntsej muag los mov tag li thiab na.